Mina olen Peep Saar, olen Tartu Arkovara juhataja ja lapsest saadik mulle meeldis vaadata ehitatavaid hooneid ja täna ma olen tulnud teile näitama Tartu kõige ägedamat minu meelest uus arendus, milleks on Kodukalda kvartal otse Emajõe kalda peal Supilinnas. No, üle jõe Lodjakoda, mida ehitatakse seal samas rand, kus inimesed juba täna päevitavad terviserajad kesklinn poole kilometri kaugusel kõndides. Ma ei tea, kas on veel paremat asukohta, mida soovida. Kodukalda kvartalis valmivad 4 maja. Siin päris jõe ääres on ainult 2-kordsed majad, kus sa elad nagu rida elamus. Sul on need nurgapealsed korterid ja seal on see avar. Vaade, ma käisin sees vaatamas, kus sa näed jõge ja loodust, otse kui sa ei olekski linnas. Ja siis 2 maja seal taga, kus sa saad isegi katusal elada ja korterid läbi mitme koruse ja ehituskvaliteet, mis, kus ei ole kompromisse tehtud. Mõnus koht. Pole midagi öelda. Kes võiks siia kodukaldasse osta endale kodu? No ma ei tea. Väga paljud minu meelest. Ma isegi olen mõelnud, peaks vaata tihastest ära kolima siia. Kas oled mingi hetk saatamas oma lapsi Tartusse õppima ülikooli, siis ma arvan, ideaalne koht, kus omad ühte mitte väärtus kaotuvad kinnisvara. Või sa oled väsinud eramajas küttearvetest ja kogu selle maja eest hoolitsemisest, siis siin saad sa endale leida kodu, kus kõik sellest keegi teine hoolitseb. Ja nii hästi ehitatud, et muresid vaatad ei ole. Üle poole korteritest on juba müüdud, aga ma olen kindel, et me leiame sulle ühteis sobivat, mitte ainult ühteis sobivat, vaid just sulle sobivaid ideaalse kodu. Arkovaras me usume, et iga üks väärib kodu ja kodukalda väärib sind. Mina olen Peep. Aitäh, et sa mind kuulasid. Tere tulemast Tartusse.